Aqyuif nyir-awq navluf-anr dawqcawq puq ma de arlawq. Iqnan khawfni tiqkawv lof paerya mawrjoer mirnae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma arlawq. Nymrcif nar laqkhaq caer guiqlanq dawq aryamq, ngaq aryamq pyeuf mae arlawq. Hawrjeq yawqjawr navluf arlawq jawrnan nan keuvlar nae tiqkawv lof-aer ya mawrjoer, tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf aryamq ya mirnae khawf Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma arlawq. Yawqha navluf jawrshar dov taef-a laer noeqmuiq ma de arlawq. Yawqjawr navluf nyaer dawqkawq nymr paw nae ไลฟ์สด kharjanr ngae arlawq, candae cae taer hawnaeq laf aqyuif nyir yawqha navluf-anr guiqlanq huiqma de arlawq. Ghawqmya pov maqmuiq paw nae maqaer arlawq. Jeqhaq gar maqaer, tser maqaer, aqgeu gar nae jawr nae haw lawr khawfni arlawq. Haeqgar lavkav gar har haw naeqlaf aqyuif nyir yawqha navluf-anr guiqlanq huiqma laer jeq ter aernaeq ma arlawq. Nar, ghawqmya pov arlawq hawrjeq ไลฟ์สด gar aqyuif nyir deuq cawq maernmr deuq cantae cae taer hawnaeq laf mirnae arlawq, ngaq ha ma tersar aryamq-anr jaer maqjanr-ir ni lavsav nya mirnae khawfni guiqlanq huiqmya laer aernaeq ma arlawq. Uqshoe aqnyir saqlaqma maqni khawfni tersar piqtaeq taq khoer maqsiq nya ni lawr. Ngaeqngae jawr nae gar aqyuif nyir deuq nae aernaeq-awr nae siqnya-awr nae tersar dovlarni parya janrkhof mirnae, parya ngaeq mirnae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Aermawf-eu jeq ardzaeq maqjanr ni lawr, ardzaeq jeq nav maqga ni aernaeq laf mirnae khawf guiqlanq huiqma lawr. Hawrjeq lawr, maqaer naeq laf nya tiqpov nav maqmawr lar nya arlawq. Hawrjeq lawr, comment khawf maqgui ni laer ngaeq ngae-ir nar beu. Yawpaq ngaq, nuima lafkhoer tmqjawv ni ngaeq nmr ngae har haw ngae tersar maqgaq lar nya de laer boftaq-eu yamawr arlawq. Lof-aer ngae arcuiv ngae, uqshoe arlawr khoer ngaeq khofler-eu duq khoer khawfni lawq, khofler gharduq yawduima arcuiv aryamq ya par ya bif-euq lawq. Aerkhawfni aqyuif nyir deuq arlawq, tersar ardzaeq maqjanr ni aernaeq naeqlaf mirnae khawf guiqlanq huiqma de arlawq. Heujawr hawr-eu ABS 3 khof arlawq, heukhof lafkhoer heusiq lafkhoer danqbae-euq aryamq pyeuf-eu mae arlawq. Tsawrhaq khawfni yawmyaq mae. ABS 6 jawrjir-eu deuq nar beu, ABS 3 jawrjir-eu deuq nar beu ABS 6 jawrle nga lawq arlawq. Nar beu ABS 3 yawshuif jawrle-eu ကျွန်တော် khof-aq ปี 1 arlawq, ardanqbae khof jawrle deuq khawf yawmyaq mae, yawmyaq mae arlawq. Teumirnae aqkaqzaq-anr tser khawfni Miqyaer-anr gaq-awr nae, Miqyaer yaerbof yaerdawq janlanq kamq-awr nuima khoer siq anr, anrlar-awr nae tiqkhof saer tiqkhof arlawq. Myaqlar gar yamawr-eu mirnae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma arlawq. Aergar, hawrjeq yaer dawqkawq nymr-eu gharduq guiqlanq sharcaw naeq nmr-aq, aqyuif nyir yawqha navluf khawfni guiqlanq huiqma laer aernaeq mawf-eu jeq khawf ngeur ma arlawq. Teumirnae heupov khawfni ABS 3 khof lawr, yawmuir paq-aer Miqyaer lafkhoer arsaq saqnya mirnae khawf guiqlanq huiqmya arlawq. Nymr-aq, aryamq khawf teular nar maqya tae ya arlawq. Aryamq keuv nar tiqdeuq nar aryamq maeqhu nae-awq lar lartaq-awr jawr mae. Myaqmyaq tiqpav nar aryamq-anr tae naeqlaf mirnae khawf guiqlanq ma. Aerkhawfni jeq nan gharduq jawr mae laf nar khawfni jawr mae arlawq. Aerkhawfni teumya nmr yawbae lor nmr maqmyaq ya. Teumirnae cawba naeqlaf-eu aryamq-anr tae naeqlaf-eu aqyuif aqnyir saqlaq saqlaqma yawqha navluf khawfni guiqlanq huiqma arlawq. Ngaq ha yaer dawqkawq nymr pawnae daqyan ha maqaer, maqhaw doe naeq nya maqaer, tiqjeqpaq gardov yaq maqaer arlawq. Hawrjeq lawr, maqnoeq danr doe-euq jav nar khawfni iqbax sarpyaeq ma de arlawq. Ghawqmya pov maqnoeq danr nya khawfni javlar mya lawq. Aqyuif nyir deuq nae saqlaq saqlaqma deuq nae tiqshir tiqpov yamawr jawr ngar arjir khar ghae nya lof-aer laeqhmq taq nmr ngeur ma arlawq. Aerkhawfni maqhaw dan, maqnoeq danr maqdov naeq jav nar khawfni aernoeq naeqlaf yawf arlawq. Teumirnae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma arlawq. အားလုံးပဲ မင်္ဂလာပါ။ ဒီညတော့ ကျွန်မရဲ့ ကယ်တင်ခြင်းသတင်းကောင်း အစီအစဉ် ဖြစ်ပါတယ်။ ဒီအစီအစဉ်ကို အချိန်ပေးမလား ကြည့်ပေးနဲ့ ခွန်အားပေးနဲ့ ဆုတောင်းပေးနဲ့ ညီအစ်ကိုမောင်နှမ ရရှိအောင် ကျေးဇူးအများတင်တယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းကို ပြောချင်ပါတယ်။ ပြီးတော့ ဒီ အမြဲတမ်းပေါ့နော်၊ ဒီ ကျွန်မပဲမဟုတ်၊ ကျွန်မရဲ့ live အစီအစဉ်မှာပဲ မဟုတ်ဘူး၊ ဒီ အခါ Irish ဘက်ကနေ live လွှင့်တဲ့ အစီအစဉ်တိုင်းမှာ ကြည့်ပြီးတော့မှ ဆုတောင်းပေးတယ်၊ ခွန်အားပေးတယ်၊ ကြော်ငြာပေးတဲ့အတွက် ကျေးဇူးအများတင်တယ်ဆိုတဲ့အကြောင်း ပြောချင်ပါတယ်။ မင်္ဂလာပါ မောင်လေးရေ၊ ပြန်တွေ့ရတာ ဝမ်းသာပါတယ်နော်။ ဒီအမရဲ့ live လွှင့်တဲ့ အစီအစဉ်တိုင်းမှာ အမြဲတမ်း အားပေးတဲ့ မောင်လေးကိုလည်း ကျေးဇူးအများတင်တယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းကို ပြောချင်ပါတယ်။ သတိရတဲ့အခါတိုင်းလည်း ဆုတောင်းပေးပါ။ အမနဲ့ အမသမီးလေးအတွက် ဆုတောင်းပေးပါ။ ပြီးတော့ ဒီ အခုချိန်ကလေ ရာသီဥတုလည်း အရမ်းပူတယ်နော်။ အရမ်းပူတဲ့အခါမှာကျတော့ သွားတာလာတာ စားတာသောက်တာပေါ့နော်၊ သတိထားကြပါ။ ပြီးတော့ လည်ပင်းနာတာတို့၊ ပြီးတော့ ဘာလဲ၊ အရမ်းပူတဲ့အခါကျတော့ ညဘက်အိပ်ရေးမဝတော့လေ။ lof-aer လန်းလန်းဆန်းဆန်း မဖြစ်ဘူးပေါ့နော်။ ဒါကြောင့်မို့လို့ ချောင်းဆိုးတာတို့ ခေါင်းမူးတာတို့ ခေါင်းကိုက်တာတို့ အများကြီးပေါ့နော် ကြုံရတာ။ ဒါကြောင့်မို့ ကျန်းမာရေးကို ဂရုစိုက်ကြပါ။ ပြီးတော့ ဒီ ဆုတောင်းခိုင်းစေချင်တဲ့အရာ ရှိတယ်ဆိုရင်လည်း ပြောပေးလို့ရပါတယ်။ ရေးလာပေးလို့ရပါတယ်။ ဒီ ကျမတို့ ခွန်အားယူလည်း ပြီးသွားခါမှ ဒီအစီအစဉ် ပြီးတဲ့ခါမှ သူတို့က ဆုတောင်းပေးတဲ့အချိန်လည်း ရှိတယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းကို ပြောချင်ပါတယ်။ ဒါကြောင့်မို့လို့ ကျမတို့ အခုပေါ့နော် သီချင်းတစ်ပုဒ် နားထောင်မယ်။ အမြဲတမ်း နားထောင်တဲ့ သီချင်းဖြစ်ပါတယ်။ သီချင်းတစ်ပုဒ် နားထောင်ပြီးတော့မှ ကျမတို့ အတူတူက ခွန်အားယူမဲ့ အစီအစဉ်ကို သွားမှာဖြစ်ပါတယ်။ ဒါကြောင့်မို့ အခု ကျမတို့ အတူတူက သီချင်းနားထောင်ဖို့ ဖြစ်ပါတယ်ပေါ့နော်။ Hawsher, maernmr deuq nuima gm-awr tiqgar taef-aer jawrtaf-euq, arnavni muiq-awr arnavni nuikhanr shirlar paq-aer ghae-eu ma. Aqdui-euq nymrjir byov-ir shawr nga, aqdui nymr khar boeq pyav-ir shawr nga, nymrjir lafkhoer jawr-eu maernmr deuq khawf tsaqler dzoerler-eu jeq byov-ir nga. Tsoeqghaq baqnar dawrtmr maqyaer-a, kavghaq baqnar saqbeu maqtaf-a, mawf maqghawq nar khaqlaq kawvlar, maernmr ghawq nar aqma byov-ir nga. Gawqzif geu kar-eu, or, aqdui maernmr deuq, or, gawqzif geu kar-eu, yawqha tiqghaq nuinoeq taef geu nar, aqmuiq huiqlar ni maqmr nya. Huiqzaq nyiqzaq maeqbawq tiqgar gmq nar, aqdui-euq nymrjir huiqlar taef-a. Baoq huiq-eu Sanqpaq Miqyaer-euq maeqshi, muiq-eu zir-eu armur pyeuflar ni, aqdui maernmr maeqbawq tiqgar gmq mawf nae gawqzif geu kar-eu. Aqdui-euq nymrjir byov-ir shawr nga, aqdui nymr khar boeq pyav-ir shawr nga, nymrjir lafkhoer jawr-eu maernmr deuq khawf tsaqler dzoerler-eu jeq byov-ir nga. Tsoeqghaq baqnar dawrtmr maqyaer-a, kavghaq baqnar saqbeu maqtaf-a, mawf maqghawq nar khaqlaq kawvlar, maernmr ghawq nar aqma byov-ir nga. Gawqzif geu kar-eu, or, aqdui maernmr deuq, or, gawqzif geu kar-eu, yawqha tiqghaq nuinoeq taef geu nar, aqmuiq huiqlar ni maqmr nya. Huiqzaq nyiqzaq maeqbawq tiqgar gmq nar, aqdui-euq nymrjir huiqlar taef-a. Baoq huiq-eu Sanqpaq Miqyaer-euq maeqshi, muiq-eu zir-eu armur pyeuflar ni, aqdui maernmr maeqbawq tiqgar gmq mawf nae gawqzif geu kar-eu, yawqha tiqghaq nuinoeq taef geu nar, aqmuiq huiqlar ni maqmr nya. Huiqzaq nyiqzaq maeqbawq tiqgar gmq nar, aqdui-euq nymrjir huiqlar taef-a. Baoq huiq-eu Sanqpaq Miqyaer-euq maeqshi, muiq-eu zir-eu armur pyeuflar ni, aqdui maernmr maeqbawq tiqgar gmq mawf nae gawqzif geu kar-eu, aqdui maernmr maeqbawq tiqgar gmq mawf nae gawqzif geu kar-eu. Arlawq, dawqtsaq-euq bymr nar yawqjawr navluf, ngaq-euq รายการ nar yawqjawr navluf ya narhaq-eu dawqtsaq pyeuf mae arlawq ngar. Yawduimaf yale dawqtsaq tiqbymr khawfni ngeur ma. Myavmyav tiqpav dawqtsaq ghawqmya bymr yale deuq khawfni jav ma arlawq jeq. Yawqha ghaq baqnuiv ngae ghaq bifnaeq laf-euq dawqcar hawr nae, yawqha maernmr aer nga laer-aq, yawqha awrjeq lawr, yawqha maernmr yawkaq taef-aer maqngeur-eu lawr. Yeqsur lafkhoer, Yeqsur Kali-euq lafkhoer tiq maernmr pyeuf-eu maernmr deuq khawfni arlawq, nuima gu-anr maeqbawq gu nar, aqjeq mr khawf shar khawf pyeufler nya dzaeq nga lawq lawq. Hawpov, ABS 36 jav ngae dawqcar, awrjeq lawr, dawq ngaeq yaer cardawq dawqcar teubymr, guiqlanq shardawq, guiqlanq shardawq-anr sarlav pyeuf laer aqda saqlor ngaeq ngae, dawqcar teubymr aqda lor aqyawf, arlawq, aqda lor aqyawf bofdov ngae-aq, bofdov ngae nae ngaq ha car ngae nae dawqtsuif yawdui mar muiq nya laer khawfni noeqkeuv gaq nae ma. Aerkhawfni, gar ABS 36 jav ngae, guiqlanq shardawq lavpyeuf laer aer ngae tiqjawr, dawqcar teubymr parya jav ngae dawqtsuif nafcaef-awr nae, arlawq, Miqyaer guiqlanq-anr noeqkeuv-awr nae car ngae tiqjawr maqaer nya paq-aer, nuima lafkhoer nuisar-aer saq-eu jeq lawr. Miqyaer gar mrnaeq laf-euq jeq dawq ngae cardawq-eu bymr nar-awr jeq lawr. Yahweh Miqyaer, ngar guiqlanq bif-awr, ngaq hawpir naeqlaf. Dawqcar-eu bymr arlawq, aqjeq nga nar, yawjeq majeq arlawq, dawqcar tiqbymr car ngae, yawqha gaq ghaq-anr noeqkeuv ngae car nar, nuigaq khoer javluf mirnae lawr, gaq jeq khoer anr mirnae, gaq jeq khoer javluf mirnae, dawqcar car nar khawfni arlawq, yawqha gaq ghaq-anr noeqkeuv ngae tiqjawr, mirpir dovle mya lawr lawr. Yawjeq majeq ya aer nar, aqma arnan aqmyanr maqghae keuvlar mae lawr, taq mirkhanq nae, aqma arnan keuvlar ngae, aqma-euq dawqcar kharya gaq ngae, maerbir maqdov-awr khawfni maerbir-aq dovle mya lawr. Yawqha aqma-anr noeqgaq lar-euq lawr. Noeqmawr nar gaq khoer, nuima lafkhoer jav mirnae lawr. Maqjawr lof khawfni gaq-eu jeq taq, maqmawr lar lof khawfni, ngaqma Miqyaer nae uvjawr ler dzeur mae lawr. Maqmawr lar-eu khawf, maqpar jawr mae laer siqnya khawfni, aqma-euq dawqcar yagaq ngae nuima lafkhoer nyaef lar-eu lof-aer lawr, maqbif tirni nawr, haeqgar nuima gar lawr, yawduq ma-aer deuqlar nya lawr. Yawqha gaq-eu ghaq mirnae lawr. Nar, ngaq-euq gharduq nar, ngaq paeya arlawq, aqcawq yawjir aqda ma bawbaw-aer sharnoeq ngae tiqjawr, ngaqbur ya nar aqda maqpar jawr nga lawr, arlawq, Miqyaer nae uvjawr le mirnae. Nar, yawqha gaq ghaq-anr noeqkeuv ngae nawr, uqshoe aqma-euq, aqma-anr noeqgaq nar beu aqma arnan dawqcar lawr. Aqma-or, aqma-or, guiqlanq huiqma de. Dawqcar-eu bymr-awq ni gaq haw jawr taef arlawq. Arjeq, aqma-anr noeqgaq-eu, aqma-anr nuigaq keuv-eu dawqcar lawr. Yawqha-anr bawnaeq lar ghoeq siq pi-awr tser siq bawnaeq lar aqma-euq guiqlanq-anr noeqkeuv-awr noeqmuiq ngae tiqjawr, arlawq, yawqha aqma-anr noeqmawr laf lawr nar, aqda arnan khawf ngeur mae lawr. Aqda nga laer-aq, ghoeq siq pi-awr tser siq maqya baw ni, zaq khar lof-eu jeq lawr. Nuigaq-eu lafkhoer bipyeuf mawf janrnaeq mawf lawr, yawqha uqyaer uqtsar aqjeq mawrdo maqsar lof khawf ni yawqha gharduq maqngeur yaq duq noeqkeuv-anr nae, arlawq, janrnaeq laf aqda deuq khawf ghawqmyani jawr mae lawr. Ngar ngaqda khawf ni guiqlanq huiqmya lawr. Ngaqda khawf ni gaqdui teuq mya. Nar ngaqda daef maersiq lawr. Nar aermawf-eu jeq-aq, yawqha gaq-eu ghaq-anr noeqkeuv ngae maqpar ngaqda jawr mae lawr. Nar teumirnae iqnan keuvni Miqyaer laqkhaq caer caer bidaef mirnae khawf guiqlanq huiqmya maeqhu paw ni, oeqpaq maqdeuq laer laqkhaq caer caer daef davle, ghawqmyani bidaef davle mawf bya laer lawr, guiqlanq sharnoeq ma. Nar aermawf-eu jeq-aq, uqshoe dawqcar-anr byov dawq ngae cardawq lawr. Miqyaer-anr noeqgaq-awr, Miqyaer gaq-eu jeq-anr noeqkeuv ngae tiqjawr, Miqyaer-aq maqmawr lar-a lawq. Miqyaer jawr mae laer siqnya khawfni maqmawr lar. Aerkhawfni gaq mae nae-aq siqlar mae arlawq. Aqdui ha nuima lawr. Ngaq-anr khawfni, Miqyaer ngaq nae jawr mae, Miqyaer ngaq nae jawr cawba mae, Miqyaer ngaq-anr gaq mae laer noeqkeuv ngae, dawqcar-eu bymr lawq, noeqkeuv ngae carkeuv ngae, maqbi dovle mya lawq. Miqyaer gaq-eu jeq, Miqyaer guiqlanq yawdzanr aer ngae, Yahweh Miqyaer-or, ngar guiqlanq bif-awr, ngaq-anr hawpir naeqlar. Miqyaer arlawq, ngar daefzir aqgar jawr aqjeq yamr yashar-eu lawr khawfni, Miqyaer hawpir naeqlaf-euq mirnae, Miqyaer jawr nae hawpir naeqlaf-euq mirnae arlawq, haeq iqnan heu te keuvlar keuv nya jeq khawf ngeur ma. Miqyaer khawfni gaqmya daqbif-eu laer taf maqaer nya nya arlawq, maqshir tiqzir arlawq, li-eu maqbaw ni gaqnaeq laf, aqdui nae aqmyanluf jawr nae gaqnaeq laf, Aqda Miqyaer arlawq, gaq-anr nae kakhof naeqlaf Sanqpaq Yeqsur, gaq-eu lafkhoer nanr nae maeqnaeq tsovnaeq laf Yawshawr Saqlaq arlawq, Miqyaer-euq guiqlanq huiqmya laer lawr. Nar teumirnae, haeqgar nymrcif hawnmq-eu aqyuif aqnyir yawqghaq navluf khawfni yawqha gaq ghaq-anr noeqkeuv ngae arlawq, noeqmawr lar ngae, maqpar jawr-eu lof khawf noeqmawr lar ngae tiqjawr, nuima lafkhoer noeqgaq lar-eu lawr lawr. Aqdui-nya ကျွန်မရဲ့ သက်တာထဲမှာ ကိုယ်လူတစ်ယောက်ကို ချစ်တဲ့အခါမှာ သူရှိသည်ဖြစ်စေ၊ မရှိတော့သည်ဖြစ်စေ၊ မေတ္တာက ချစ်တယ်ဆိုတဲ့ ဒီနှလုံးသားထဲကနေလာတဲ့ မေတ္တာက အမြဲတမ်းအထဲမှာ တည်ရှိနေတဲ့အရာ ဖြစ်တယ်နော်။ ဥပမာပြောရမယ်ဆိုရင် ကျွန်မ အမေတော့ မရှိတော့ဘူး။ ဒါပေမဲ့ အမေကို အောက်မေ့လိုက်တဲ့အခါတိုင်းမှာ ဒီထဲမှာ ဒီနှလုံး ဒီထဲမှာလေ ဒီရင်ဘတ်ထဲမှာ အမေကိုချစ်တဲ့အရာက ယနေ့ချိန်ထိ ရှင်သန်နေတုန်းပေါ့။ ပြောချင်တာက အမေမရှိတော့ဘူး။ သိတယ်နော် မရှိတော့။ ဒါပေမဲ့ အဲ့ဒီချစ်တဲ့မေတ္တာအထဲမှာ ရှိတဲ့အခါမှာ မိခင်များနေ့ ဒီတစ်ကမ္ဘာလုံးက သတ်မှတ်တဲ့ မိခင်များနေ့ကတော့ လုပ်ပြီးသွားပြီပေါ့နော်။ ဒါပေမဲ့ ကျွန်မတို့ ဒီထိုင်းနိုင်ငံမှာကျတော့ မိခင်များနေ့က မရောက်သေးဘူး၊ ရောက်တော့မယ်။ ဒါကြောင့်မလို့ ကျွန်မမှာ အမေမရှိတော့ပေမဲ့ အမေကိုချစ်တဲ့ ဒီနှလုံးသားအထဲမှာရှိတဲ့အရာက အမြဲတမ်း မိခင်များနေ့ရောက်တိုင်း ဒီထဲမှာ အမေကိုချစ်တယ်ဆိုတဲ့အရာက ရှိတယ်။ ပြောချင်တာက ဘုရား ကျွန်မတို့ကို ချစ်တယ်ဆိုတာက ဘုရားရှိတယ်ဆိုတာ သိတယ်၊ မမြင်ရဘူး။ ဒါပေမဲ့ ဘုရားချစ်တယ်ဆိုတာလည်း ခံစားလို့ရတယ်နော်။ ဒါကြောင့်မို့ သီချင်း ကျွန်မတို့ ဒီချီးမွမ်းလိုက်တိုင်းမှာ ဘုရား ကိုယ့်ကိုချစ်တယ်ဆိုတဲ့အရာ ဘုရားမမြင်ရဘူး။ ဒါပေမဲ့ ဘုရားချစ်တယ်ဆိုတဲ့အရာက ဒီနှလုံးသားထဲမှာ လာပြီးတော့မှ ရှင်သန်တဲ့အခါမှာ ဘုရားရဲ့မေတ္တာ ဒီထဲမှာ စီးဆင်းလာတဲ့အခါမှာ ကိုယ်တော်ရဲ့ ကိုယ်တော့်ကို သမီးသိပ်ချစ်ပါတယ်ဆိုတဲ့ အဲ့ဒီအရာက ဒီဘုရားကို ကျွန်မတို့ အောက်မေ့လိုက်တိုင်း အမြဲတမ်း အောက်မေ့လိုက်တိုင်း ဒီမေတ္တာက အထဲမှာ ရှင်နေပေါ့။ ပြောချင်တာက ဘုရားရဲ့မေတ္တာက ကမ္ဘာကိုယ်နေ့တိုင်း ကျွန်မတို့နဲ့အတူရှိပြီးတော့မှ အမြဲတမ်းချစ်ပြီးတော့မှ အမြဲတမ်းမစနေတဲ့ အမြဲတမ်းလမ်းပြနေတဲ့ ဘုရားဖြစ်တယ်။ ကျွန်မ အမြဲတမ်း ကိုယ်တော့်ကို အောက်မေ့လိုက်တိုင်းပေါ့နော်၊ ကိုယ်တော်ရဲ့ သမီး ကိုယ်တော့်ကို အရမ်းချစ်ပါတယ်ဆိုတဲ့အရာ တခါတလေကျ ကိုယ်ကချစ်တယ်ပြောရင်တောင်မှ ဘုရားပြောထားတဲ့အရာ နားမထောင်ဘဲနဲ့ လုပ်တဲ့အရာလည်း ရှိတယ်ပေါ့နော်။ ဒါပေမဲ့ အဲ့ဒီမေတ္တာက ပြောရမယ်ဆိုရင် မိဘတွေက သားသမီးမှားတယ်၊ လမ်းမှားရောက်သွားမှ ပြန်တယ်၊ ဥပမာပြောမယ်ဆို ပျောက်တော့သားလို့ပေါ့၊ ပျောက်မှပြန်လာတဲ့သားကို အဖေက ပွေ့ဖက်ပြီးတော့မှ နမ်းရှုံးပြီးတော့မှလေ၊ နမ်းပြီးတော့မှ သားအဖြစ်ကနေ ဘယ်တော့မှ ပျောက်သွားတဲ့အရာ မဟုတ်ဘူးပေါ့။ ဒါကြောင့်မို့လို့ ဒီ ကျွန်မတို့ ဘုရားစကား နားမထောင်ဘဲနဲ့ ကျွန်မတို့ လုပ်တတ်တယ် ဖြစ်သွားတဲ့အရာ အချိန်ရှိတယ်။ ဒါပေမဲ့ ဘုရားရဲ့မေတ္တာကလေ အမြဲတမ်းနွေးထွေးပြီးတော့မှ ဘုရားကလည်း အမြဲတမ်းကြိုဆိုတယ်။ အဲ့လိုပြောလို့ အေး ဘုရားငါ့ကိုချစ်တယ် ဒါငါလုပ်ချင်တာလုပ်မယ် အဲ့လိုမျိုးပြောချင်တာမဟုတ်ဘူးပေါ့နော်။ ကိုယ်လူတစ်ယောက်ကိုချစ်တဲ့အခါမှာ အဲ့ဒီလူကိုချစ်ရင် သူကိုယ့်နားမှာရှိတယ်ပဲဖြစ်ဖြစ် မရှိတယ်ပဲဖြစ်ဖြစ် သူဘယ်လိုမျိုးအသက်ရှင်စေချင်လဲ သူဘာကြိုက်လဲဆိုတာ ကျမတို့သတိရတယ်နော်။ ကျမတို့လိုက်လုပ်တယ် လုပ်တတ်တယ်။ ဟေး ဒါလေးသူမကြိုက်ဘူးဆိုရင် မရှိဘူး အမှန်တော့။ ဒါပေမဲ့ မရှိဘူးဆိုတာ ကိုယ်နဲ့အတူတူရှိမနေဘူးပေါ့။ ဒါပေမဲ့ မလုပ်ဖြစ်တော့ဘူး။ ပြောချင်တာက ဘုရားရဲ့မေတ္တာက ကျမတို့ သူ့ကိုချစ်တယ်ဆိုတာလည်း ဘုရားရဲ့မေတ္တာက လုံလောက်မှလျှံထွက်နေတယ်ဆိုတဲ့အရာ ပြောချင်တာပါ။ ဒါကြောင့်မို့လို့ ကျမတို့ လူလူချင်းချစ်တာတောင်မှ ဒီလောက်ထိချစ်နိုင်ရင် ဘုရားရဲ့မေတ္တာဆို ဘယ်လောက်ထိကြီးမားမလဲဆိုတဲ့အရာကို ပြောချင်တာပါပေါ့နော် ဒီညတော့။ Teumirnae aqyuif aqnyir deuq, Miqyaer gaq jeq aertaq, yawqjeq nar taef huiqdzaeq-eu gaq jeq pyeuf mae laer aernaeq mawf mir-a arlawq. Teumirnae nymrcif nar, tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf gar le-anr ma arlawq. ကျမတို့ သူတို့က ခွန်အားယူဖို့ ကျမတို့ ဒီခွန်အားယူမယ့်အရာ သွားမှာဖြစ်ပါတယ်။ ခဏလေးနော် ကျမ comment တစ်ချက်ဖတ်မှာ။ အဲ့မှာ မိခင်များနေ့ ဖခင်များနေ့ကို ကျင်းပလား ဆရာမ။ ဟုတ်ကဲ့ လုပ်ပါတယ်။ ဒီမှာကျတော့ မိခင်များနေ့က ဒီပြီးခဲ့တဲ့လ 14 ရက်နေ့လား မသိဘူးပေါ့နော်။ တစ်ကမ္ဘာလုံးမှာ သတ်မှတ်ထားတဲ့ မိခင်များနေ့ လုပ်ကြတယ်။ ဒါပေမဲ့ ဒီယိုးဒယားနိုင်ငံမှာကျတော့ သူတို့ ထိုင်းဘုရင်နဲ့ ဘုရင်မတွေရဲ့မွေးနေ့ကို မိခင်များနေ့အနေနဲ့ လုပ်ထားတယ်။ ဒါကြောင့်မို့လို့ ဒီ 7 လပိုင်း ရက်တော့ အတိအကျတော့ ကျွန်မမသိဘူးပေါ့နော်။ 7 လပိုင်းမှာ မိခင်များနေ့ ဒီထိုင်းနိုင်ငံရဲ့ မိခင်များနေ့ ရှိပါတယ်။ ဖခင်များနေ့ကတော့ ဒီဇင်ဘာမှာ လုပ်ပါတယ်။ ရှိပါတယ်ပေါ့နော်။ ဒါကတော့ ထိုင်းနိုင်ငံမှာ သူတို့ ဖခင်များနေ့ မိခင်များနေ့က တစ်ကမ္ဘာလုံးက သတ်မှတ်တဲ့နေ့နဲ့ မတူတာတစ်ခုပါပဲလို့။ ဒါကြောင့်မို့ ကျွန်မလည်းလေ တစ်ကမ္ဘာလုံး လုပ်ကြတယ်ပေါ့နော်။ ဖခင်များနေ့ မိခင်များနေ့မှာ ဘယ်နေ့လဲဆိုတော့ မေ့တော့မေ့နေပြီ ကျွန်မလေ။ ဒီယိုးဒယားမှာက သူတို့သတ်မှတ်ထားတဲ့ ဖခင်များနေ့ မိခင်များနေ့က ထိုင်းဘုရင်ရဲ့မွေးနေ့နဲ့ လုပ်ထားတယ်ဆိုတော့လေ ဒီကဟာပဲ မှတ်မိတော့တယ်။ နေတာလေ ကျွန်မဒီမှာရောက်လာတယ် 9 နှစ် ဒီနှစ်ဆို 9 နှစ်ထဲရောက်ပြီပေါ့နော်။ 9 နှစ် 10 နှစ်နီးပါးရှိတော့မယ်။ ဆိုတော့ တခါတလေကျ ကျွန်မတို့ဒီ အရင်တော့ ဗမာပြည်မှာ ရန်ကုန်မှာနေတော့ကတော့ ဖခင်များနေ့ မိခင်များနေ့ တစ်ကမ္ဘာလုံးမှာလုပ်တဲ့အရာ မှတ်မိတယ်။ အခုတော့ မမှတ်မိတော့ဘူး။ ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့ ပြီးခဲ့တဲ့ ဒီနီလပေါ့နော် 14 ရက်နေ့ မိခင်များနေ့ရှိတယ်ဆိုတော့ ကျွန်မအမအကြီးက မိခင်များနေ့ရှိတယ်ဆိုမှ သူပြောတော့ သူပြောမှပဲ သတိရတယ်။ ကျွန်မအဲ့ဒီရက်ကို ခါတိုင်းဆို သတိမရဘူး။ ဒီမှာ ယိုးဒယားနိုင်ငံမှာ အဲ့ဒီရက် မကျင်းပဘူးဆိုတော့လေ ဒါကြောင့်ပါလို့။ အော် အနီမီးလည်းရှိရ မင်္ဂလာပါ။ အနီမီးမတွေ့တာကြာပြီ နေ့စဉ်မြန်မာ ရန်ကုန်ကနေနေပြီးတော့မှ ဒီအခုလိုသမီးရဲ့ live လေးအချိန်မှာ အနီမီးကြည့်နေတယ်ဆိုတာသိရတော့ ဝမ်းသာပါတယ်။ အနီမီးနေကောင်းတယ်လို့လည်း မျှော်လင့်ပါတယ်။ ဦးဆရာလည်း နေကောင်းတယ်လို့ မျှော်လင့်ပါတယ်။ အမြဲတမ်း သတိရဆုတောင်းပေးနေပါတယ်။ အနီမီးနဲ့ ဦးဆရာအတွက်လေ မှုတော်ထဲမှာ ကျန်းကျန်းမာမာနဲ့ ဘုရားသာ၍ အသုံးပြုတဲ့ ဦးဆရာနဲ့ အနီမီးကို အမြဲတမ်း သတိရဆုတောင်းပေးနေပါတယ်လို့။ Teumirnae nymrcif aqdui ha ghaq yurgeuf gar le-anr ma lawr. Nymrcif aqjeq garkawv nae ghaq yurgeuf gar nar, uqshoe aerlof-aer lawr, uqshoe narpov gar anr mae lawr lawr. Daqirlar hawr-eu cawq smr ghaq garkawv nae tafler-awr nae, tiqkawv lof-aer aqdui ha gui-awr nae ghaq yurgeuf gar le-anr ma lawr. Daqirlar hawr-eu cawq smr ghaq garkawv nae arlawr. Teumirnae nymrcif nar aqdui ha tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf, Daqirlar hawr-eu cawq smr ghaq garkawv nae tafler-awr nae, tiqkawv lof-aer gui ma. Garkawv kawv nar aqgar mawrlar nga nar, Daqirlar deuvma 1 deuvyaq 1-anr nae 21 keuvni mawrlar garkawv pyeuf mae. Nymrpov nar laqkhaq caer guiqlanq dawqpar dmq heu arlawr. laer lawr, yawqma yawqma ghaq-aer deuq taef-ir mirnae nymr-aq, Daqyeqlar hawr-eu cawqsur ghaq garkawv larkeuv ngaq arlawq. Garkawv 53-anr mae arlawq. Laqkhaq caer guiqlanq dawq parduq-anr gar nae, aqduimaf heugar ngaq-euq aryamq nar laqkhaq caer guiqlanq dawq aryamq lafkhoer tiqkawv lof-aer, parduq-anr lafkhoer nae ghaq yurgeuf aryamq pyeuf mae arlawq. Teumirnae nymrcif Daqyeqlar hawr-eu cawqsur ghaq garkawv nae tafler nae aqduimaf tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf gar le-anr ma arlawq. Teumirnae Yurdav tsawrhaq Miqyaer-anr ngaer-awr, tiqnan sar-aer tiqnan ghaq baq ir-awr, Baqburlanq nae bideuv ghaq-awr zaqkhav yageuf ir-euq mae. Teungae Baqburlanq-anr Neqbuqkaqniqzaq sanqpaq geuf-awr, mirkhanq-anr dzoeqluf-eu mae. Tiqnan Neqbuqkaqniqzaq aer-eu, Yurdav zaqguq ngaq-euq gar bimrni, aqlmq mawrdov muiq-awr, yaqsiq tsawrganr anr-eu sanqpaq-euq arjeuq arca tserdov-awr, ngaq-euq jar bidzaq-awr nae yaqsiq tsawrganr bijawr. Sanqpaq Neqbuqkaqniqzaq arlawq. Neqbuqkaqniqzaq, heu nar, Daqyeqlar hawr-eu cawqsur ghaq arlawq. Heu nar, Yurdav tsawrhaq Miqyaer-anr ngaer-awr tiqnan sar-aer tiqnan ghaq baq ir-eu gar, Yurdav tsawrhaq arlawq, Miqyaer-anr ngaer-awr nae tiqnan sar tiqnan ghaq baq ir-eu artiv-anr jawrluf-eu aryamq pyeuf nga. Nar, Baqburlanq nae bideuv ghaq nga. Baqburlanq nae bideuv ghaq nar beu, aqgar, yawmaf guirdeuv deuv gar Baqburlanq nae deuv ghaq-awr nae yawmaf guirdeuv deuv gar zaqguq arciv aqlmq yawmuiq luf-awr yaqguq-eu jeq lawr. Arkhof teu nar mawqkhof lar aermawf jeq-aq, 17, 16, 17 teukaq-eu yaqguq deuq aqyawfmaf sheuq-anr nae nyaef-aer nae ir ngaq arlawq. Aqgar nyaef-aer nae ir ngaq nar, Baqburlanq mirkhanq-anr nae deuv ghaq-awr nae Neqbuqkaqniqzaq uvlanr-eu arlawq, dzoeqluf-eu gar sheuq nae ir ngaq. Baqburlanq nae bideuv ghaq-awr zaqkhav yageuf ir-euq mae. Bideuv ghaq nae zaqkhav bigeuf laer, zaqkhav bigeuf laer sheuq nae ir-euq nga arlawq. Teumirnae aqjeq nga nar, zaqkhav bigeuf laer sheuq nae ir ngae tiqjawr, Neqbuqkaqniqzaq aqjeq aernaeq nga nar, ngaq-euq zaqkhav bigeuf gharduq lawr, ngaq-euq gar bimr ni gharduq, aqyawf-euq gar bimr ni gharduq arlawq, awrjeq, aqlmq yawmuiq-eu, aqlmq yawmuiq tserdov-awr arlawq, mawrdov arghaer saerjeuf, yawmuiq aqlmq yawmuiq tserdov-awr nae aqyawf jar bidzaq aermawf gaq, aqyawf nae jawr aqyawf nae tiqkawv lof dzaq-awr nae aqyawf gar bimr gharduq arlawq, yaqguq deuq tserdov-awr nae nyaef ir nga. Nar, Neqbuqkaqniqzaq jawrmir-anr arlawq, yaqguq khoerdeuq lawr, gar mr gharduq sheuq nae ir-eu nga. Nar-eu ghoer nae jeq pyeuflar nga nar guicaf ghae ma de arlawq. Gar nae jeq ghae lar nga nar, khoerngae Daqyeqlar, Saqdaqlar, khoerngae Daqyeqlar, Saqdaqlar, Meqshar hawr-eu Aqbeqdaqniqgor heu oeq ghaq-anr tserdov-euq mae. Sanqpaq dawq bif-eu lof-aer, yawqnan navluf aqyawfmaf sanqpaq-euq dzaqdzaq dawrdawr taef-aer yadzaq yadawr-eu mae. Aerkhawf, jar khoerdeuq-aq, tanqpanq aqma mawrkanr-anr uqlawrnaeq dzeur-euq mae laer aqyawfmaf yasiq ngae, aqyawfmaf aer-eu, Sanqpaq-euq dzaqdzaq dawrdawr maqpar dzaq, maqpar dawr ma. Aermawf-eu jeq-aq, sanqpaq arlawq uqshoe, aqlmq yawmuiq, aqghae yawmuiq tserdov-awr, aqyawf jar bidzaq-awr nae-aer, aqyawf gar bimr-eu laer nar, khoergar aqgeu deuq tserdov nga nar, Daqyeqlar, Shaqdaer, Shaqdaqlar, Daqyeqlar, Shaqdaqlar arlawq, Meqshar hawr-eu Aqbeqdaqniqgor oeq ghaq, Daqyeqlar hawr-eu cawqsmr ghaq arlawq, heu oeq ghaq tserdov-awr nae, sanqpaq-euq gar bimr-eu gharduq, aqyawfmaf dzaqdzaq dawrdawr khoer lawq, pirseq nawr tserdov-awr nae bidzaq-a. Nar, aqyawfmaf dzaqdzaq dawrdawr yadzaq ngae tiqjawr, aqlaer yagaq nga. Tanqpanq aqma mawrkanr lawrshaer dzeur-eu nae haw taef-aer aqyawfmaf-anr bidzaq-euq laer yasiq nya ngae tiqjawr, haeq laer aer nga. Daqyeqlar aqyawf hawr-eu yawcawq smr ghaq lawr, sanqpaq nae bidzaq dzaqdzaq dawrdawr, dzaqdzaq dawrdawr maqpar dzaq maqpar dawr ma. Nar aqyawfmaf aqsurghaq aer ler ngaq laer aer nar, sanqpaq aqyawfmaf-anr hawpir noeq-eu lawr. Hawpir noeq-eu sanqpaq nae aryamq bif-awr nae hawpir noeq-eu ghaq aer ler ngaq. Aqyawfmaf sanqpaq dzaqdzaq dawrdawr maqpar jav ma laer lawr. Nar aermawf-eu jeq aqhae gar, lawr shaer-eu ghaq-euq mirnae, lawr shaer-eu ghaq-anr nae haw taef-aer dzaqdzaq dawrdawr khoer, aqyawf ha jawrgar larkeuv-euq mirnae maqpar jav ma laer. Aermawf-eu jeq nar, yaerbof lafkhoer lawr shaer jeq nar, tanqpaq aqma mawrkawr lawr shaer-eu ghaq-anr nae haw taef-aer aqyawfmaf jawrgar larkeuv nga. Nar teumirnae, aqyawfmaf nar, Miqyaer tiq ghaq taef-aer uqduq tanq mirnae, nar dzaqdzaq dawrdawr khoer-aq, aerle nar Neqbuqkaqneqzaq Miqyaer siqnya tsawrhaq maqnga lawr. Tanqpaq aqma mawrkawr uqduq tanq tsawrhaq laer siqlar nga. Nar aqyawfmaf lawr shaer nar tanqpaq aqma mawrkawr lawr shaer ghaq nae aermawf jeq-aq, diqter lawr shaer ghaq nae hawr yurkaq le nae hawr bijav. Aqyaf saqjir laf, hawqnyoer paf laf, arsiq aerlo laf, aqgeu jeq mawf taq taq lawr. Nar khoer yasiq ngae tiqjawr maqpar dzaq maqpar dawr ma laer. Aermawf-eu jeq nar dzanrlaf ngae-aq maqdzaq laf laer nar, dzanrlaf ngae-aq dzaq-eu paq maqsiq nya-euq mirnae lawr lawr. Maqsiq mae aerkhawf de, siqnya lar ngae tiqjawr Daqyeqlar hawr aqyawfmaf tsawrhaq smr ghaq aer-eu, sanqpaq dzaqdzaq dawrdawr maqpar dzaq ma. Tov ma-iq, iqnan aqyuif nyir deuq haeq nan ngaq daefzir lafkhoer, iqnan mirtsaq khoertav yawdaef ngae aqdui ha daef ngae lawr, Miqyaer siqnya tsawrhaq nae khawf cawq ya cawq, Miqyaer maqsiqnya tsawrhaq nae khawf cawq ya cawq mae. Aqjox janr nmr nar beu, haeq laer yaerbof lafkhoer haeq laer aertaq mae. Lawr-eu shaer-eu teu maqsiq nya nae dzaq-euq khoer-aq, maqsiq nya mirnae nga lawr lawr. Nar aerkhawf ni, siqnya siqnya heu-aq, haeq ngamaf Miqyaer-anr tanqpaq maqkawr lawr shaer ghaq-anr nae yurkaq le jar pyeufle laer nar, nawr taq dzaq laer nae, aqkar dawq nar, yasiq ni siq laf, yasiq ni siq-anr siqlar-eu lawr. Maqdawq nae nar, awr tavpav seq laer nga lawr. Awr tavpav diqdiq tsawrhaq lawr diq, aqsar tavni nae pav taev maqnawr diq, tsawrhaq lawr, yirpuq sawq bir daer aqyaq ghoq maqsar nae maqtir keq sar nae aqceq nawr-a lawr kersar maqsiq-eu. Taqmae, taq lawr tsawrhaq lawr diq paqyar ghoq, puq sawq pav tav bir ma yuflaf laf pir dae lor, tuq pyawr dae smq-ir maqsar nae, awr tavpav seq ghoq tar-eu bir lawr ma bawq nawr, awr tavpav seq ghoq tar-eu ma maqsar nae. Taqmae taqkhaq taqle car-iq, tuvlur ghaq yar sar siq tuvlur-aer awr tavpav seq ghoq taq ma paqyar bawr teq shar maeq smq-iq laer, arlaf nawr khof paqyar siq ma sur tav ma nya pyav shir sawq nae lor sawq-eu ma lor pyawr ce ma le. Dzaqdzaq dawrdawr nae tafler-awr nae arlawq aqduimaf lawr yasiq tsawrganr ya anr nga. Aqheu nmr tanqpaq aqma mawrkawr lawr shaer ghaq nae yurle de laer aernar beu, nuima lafkhoer nawq tov tiqjeq ghae lar mya lawr, yasiq nuisiq laer kur nga ghaq kardawq nar, siqlar-eu lawr, tiqjeqpaq ler heu-aq laer lawr. Tiqpov nav yawqha maeq-aer dawq ni nuima lafkhoer lawr, tov tiqjeq ghae lar mya lawr. Dawqlor ghae lar nar-awq ni, maqdzaq nar-eu muiqdzaeq taef-a lawr. Aerkhawf ni, dzaq maqdzaq khoer-a nar ngar yarkhaq maqda-a lawr. Yawqha hawr Miqyaer naq-iq, Miqyaer lafkhoer jav nga naeq-a lawr. Aerkhawf ni Daqyeqlar hawr yawqha cawq smr ghaq tanqpaq aqma mawrkawr lawr shaer ghaq nae yurlaf laer yasiq ngae nan nae nar, or, sanqpaq nae bidzaq dzaqdzaq dawrdawr maqpar dzaq ma laer aqyawfmaf noeqtsaev nga. Aqjeq pyeuflar nga laer par gui caf-aer ma lawr. Nar, khoerngae, Daqyeqlar sanqpaq-euq kuirlaf-anr aernaeq-euq, Ngamaf-anr hawq hawr-eu ghawqnyoer taef-aer bidzaq laf-awq. Khoerngae, aqyawfmaf-anr haw-eu ghaq aer-euq, Sanqpaq dawq biftaq-euq lof-aer ngar nawmaf-anr yabi dzaq-euq mae. Maqngeur nar-aq, nawmaf tiqjeqnav pyeuflar ngae, aqyawf ngaq-anr iqbax taqlar taef-a. Khoer-anr Daqyeqlar aerkhof, Ngamaf-anr 10 nan byanni bidzaq haw naeqlaf-awq. 10 nan dzeur-ir nar, ngamaf-anr haw-euq sanqpaq-euq jar, ngamaf-anr haw-euq, ngamaf-anr haw-euq sanqpaq-euq jar dzaq-eu deuq-anr, ngamaf hawr-eu sanqpaq-euq jar dzaq-eu deuq-anr tsermr haw-awq. Sanqpaq-euq kuirlaf aqyawfmaf-anr gaq-euq mirnae, khoerlof-aer geufnaeq-euq mae. Khoerngae arlawq, Daqyeqlar sanqpaq kuirlaf-anr aernaeq nga. Aqyawfmaf sanqpaq jar maqpar dzaq ma laer ngae teu aqyawfmaf-anr bi haw-eu, Sanqpaq nae khaertaq-euq Sanqpaq Kuirlaq-anr Daqyeqlar aernaeq nga. Ngamaf Sanqpaq nae bidzaq dzaqdzaq dawrdawr maqpar dzaq ma laer aernaeq ngae tiqjawr, arlawq, Sanqpaq Kuirlaq khar ghaq tov janr nae maqgeuf nya. Tov janr nar, ngaq-anr daeqlar, ngar Sanqpaq nae kharaer lor yamr caw mae. Nawmaf tiqjeqpaq ghae lar nar, Sanqpaq ngaq-anr iqbax taqlar nae aqyawf khawfni diqsaef lar nya bawr-eu laer nga. Nar Sanqpaq-eu dawq mirnae arlawq maqleur coer nga. Nar Daqyeqlar aernaeq nga. Ngamaf-anr hawq hawr hawqnyoer teu 10 nan byanni bidzaq naeqlaf. 10 nan byanlar nar ngamaf hawr-eu Sanqpaq dzardzaq-eu teudeuq-anr 10 mr haw-awq aqjox ngaq laer lawr. Daqyeqlar heulof-aer naeq nga. 10 nan sar nga. Nar teumirnae Sanqpaq Kuirlaq khoerghaq Daqyeqlar hawr yawcawq smr ghaq-anr khawf gaq-eu mirnae, gartsaq naeq nga. Gartsaq naeq mirnae aermawf jeq-aq, Daqyeqlar hawr yawcawq smr ghaq-anr 10 nan byanni hawq hawr hawqnyoer-anr paf taer bidzaq-awr nae, Sanqpaq gar mr nuideuq nar-awq ni, arlawq, shaqjir teu maqdzaq jav lawr. Sanqpaq nae aer lof yamr caw mae. Iqnan haeq gar tiqdawq nav dzardzaq sheuq-eu Daqyeqlar, Daqyeqlar dzardzaq sheuq-eu jeq nar tiqdawq nav dzardzaq sheuq-aer ngae tiqjawr, ardanqbae nyiq nan smq nan keuvni-aq, arciv arcaev arsiq arlur dzaq-ar nae, heugar nae nar ircuf taef dawr dawr-aer lawr. Nar tiqdawq nav Daqyeqlar lof-aer dzardzaq sheuq-aer ngae tiqjawr, hawqnyoer-anr paf taer dzaq-awr nae khawfni dzardzaq sheuq jawr nga. Nar tiqdawq nav ircuf taef dawr, tiqdawq nav uqshawq byawr laf nan byawr laf dzaq-ar nae uqcif byawr dzaq maqngeur nar uqcif byawr maqdzaq ni laf laer, heulof-aer dzardzaq sheuq ghawqmya jeq jav nga lawr. Daqyeqlar ha nar, hawqnyoer-anr paf taer 10 nan dzaq nae haw laer aer lof-aer, Sanqpaq Kuirlaq gartsaq naeq nga. Aqjeq pyeuflar nga laer par gui caf-aer ma lawr. 10 nan byanlar-awr yasiq tsawrganr jawrluf-eu tsawrhaq dawqtawvluf-anr Sanqpaq-euq maeqshi kur uiqlaf-awr hawngae, Daqyeqlar-awr aqyawf cawq smr ghaq tsawrhaq khoerdeuq navmaqtser shiqshaq meuq-awr, yasiq tsawrganr byanjaeq-awr, yawqjeq navluf mrnya sharnya dzaeq-euq mae. Arlawq, Daqyeqlar hawr-eu, Daqyeqlar-awr yawcawq smr ghaq, arlawq, gar Sanqpaq lafur nuideuq, 10 nan byan nar Sanqpaq jawrgar sheuq-eu nae le ngae tiqjawr, Daqyeqlar hawr-eu yawcawq smr ghaq hawr-eu nuideuq 10 mr ngae beugar duidui aqjox beugar nga laer nar arlawq. Khoerdeuq navmaqtser, Daqyeqlar hawr-eu yawcawq smr ghaq navmaqtser nuideuq arlawq. Aqjeq nga nar 10 mr ngae tiqjawr, Daqyeqlar hawr-eu yawcawq smr ghaq shiqshaq meuq dzaeq-awr, yasiq tsawrganr khawf byanjaeq-awr nae, arlawq, yawqjeq navluf mrnya sharnya gar yamawr aermawf jeq-aq, shaqjir maqdzaq nar ghaq maqanr nya. Hawqnyoer-anr paf taer dzaq nar ghaq maqlof nya laer lawq. Nar Daqyeqlar hawr-eu yawqha cawq smr ghaq, hawq hawr hawqnyoer-anr paf taer dzaq khawfni, shaqjir dzaq dzaq mr deuq lof-aer aqyawf tiqlof mrcoer, shiqshaq nar khoerdeuq navmaqtser muiqdzaeq-awr nae arlawq, yasiq tsawrganr-awq nae khoerdeuq navmaqtser byan nga. Teumirnae aqyuif nyir deuq-eu haeq laer ghaq bifmawf mir-a. Janrdzaq sheuq-awr nae guiqlanq shar nae hawqnyoer paf taer dzaq-awr nae sheuq-awq ni yawmuiq taef-a. Yawqha mawrdo gharduq ghawqmuiq-awr nae arlawq, yasiq tsawrganr-anr arlawq, yawqjeq navluf mrnya ghaq paf maqgar byaev arlawq, hawqnyoer paf taer dzaq mirnae gar byaev saer mya ghaq mawr nya laer khoerjir dzaq maqngeur. Ghaq yaw tiqlof ur shaqjir-aq par shawr dzaeq arlawq, yasiq tsawrganr khawfni byanjaeq lar-eu. Nar, tiqpov lawr nar aqdui-aq, hawqdzaq dzaq ngae arlawq, shaqjir maqanr nar maqdzaq nanr deuq laer jawr mae arlawq. Shaqjir maqanr nar maqdzaq nanr, tiqjeqpaq loq lof dur hawqnyoer paf taer nar teu taef laf laer lawr, hawqnyoer jawr ni, hawqnyoer paf taer sawr-aq dzaq coer-eu laer lawr. Dov dov ghawqmya gar ghawqjav mae arlawq, dov dov ghawqmya jeq yagaq mae yamawr mae. Yawqjir lafkhoer khawf mawrlar taef-a lawq. Iqnan gar yaerdawq kawqnymr jawr-awq par nya deuq arlawq. Hawqnymr nyiq jeq yadzaq mae, darcoeq tiqjeq haw-eu shaqjir nae lurkeuv tiqjeq laer lawq, yasiq shaqjir. Nar, aqyawfmaf dzaq yar dzaq nar, or laer jeq maqpar dzaq mawf mya laer khawf tor mae. Irkanr nar nawr-aq, shaqjir aqyawf shaqjir yawr yadzaq ba dzaq mawf nar khawf yawqha nav lawq. Irkanr jawrluf nmr-aq maqdur nga lawq lawq. Mircoeq nurcu jawrduq mirnae. Nar teumirnae aqyuif nyir deuq, haeq yawf-aq irkanr khawf meuq-a. Hawqnyoer teu maqjanr ngae, hawqdzaq ngae arlawq, shaqjir maqanr nar, nuima paerpaer can deuq jeq jawrganq mae lawq. Haeq laer ghaq bifmawf nya. Tiqpov nar shaqjir taef-aer yadzaq laer jir maqngeur lawq lawq. Hawqnyoer paf nae ghawq yadzaq khawf javlar taef-a. Maqngeur nar awqni hawqnyoer paf shaqjir laer lawr, lavkeuv taq nae dzaq khawfni jav taef-a. Teumirnae ghaq bifmawf mya. Hawqnyoer paf dzaq khawfni yawmuiq, arlawq, shaqjir dzaq khawfni yawqha yawqha sharnoeq sharnoeq-aer yawdzaq nar khawf yawmuiq taef-a laer heulof-aer ghaq bifmawf mya arlawq. Teumirnae dzawgeuf-eu jeq arlawq, dzawgeuf-eu jeq, Daqyeqlar hawr aqyawf-euq cawqdeuq mirkhanq-eu sanqpaq-eu nuikhanr lof-aer maqngeur-eu, Sanqpaq Miqyaer-euq nuima tsaqni daef ma laer noeqcaev taq-euq mae. Arlawq, haer nar nawr ngar daefzir arlawq, nawr aqgeu jeq paw aqgeu jeq janr laer noeqcaev taq le arlawq. Ghawqmya pov sanqpaq laer nar beu aqduimaf aqmawr lar mirnae guv mir-a lawr lawq. Sanqpaq diqsaef lar maqsiq, sanqpaq jeq janr lar maqsiq laer guv mir-a lawq. Aerkhawfni Daqyeqlar hawr aqyawf cawq smr ghaq sanqpaq aqjox aerlar khawfni, sanqpaq aerlof-aer maqdaef ni arlawq, Miqyaer nuima tsaq-eu lof-aer daef ma laer tsergeuf-eu mirnae arlawq, aqyawfmaf daefzir Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer yamawr mae arlawq. Teumirnae iqnan nawq ngaq daefzir jir arlawq, aqgeu jeq-aer yawqha tser le. Miqyaer nae aertaq lof-aer Miqyaer dawqpae taq nae mrcawq sharcawq ma laq. Maqngeur nar yawqha nuikhanr yawqha nuima loflar lof-aer mrcawq daefcawq le laf laer lawq. Teumirnae aqyuif nyir deuq ghaq bifmawf mya. Dzardzaq sheuq-eu guiqlanq shar-eu teu-aq yawmuiq mae-aq nar yawmuiq mae arlawq. Sheuq-eu nae guiqlanq, dzardzaq sheuq-eu nae guiqlanq shar-eu laer khawfni ghaq bifmawf mya arlawq. Ngaq-euq daefzir nar ngar-awq dzardzaq sheuq-eu nae guiqlanq shar ma laf nar, janrnya khawf jav ma arlawq. Aerkhawfni nymr-aq maqjanr tiqkhaeq keuvlar ma, heu nar nawr dawrcoeni aer jeq pyeuf ma arlawq. Yawmuiq mae. Miqyaer nae cawqcawq taf-eu khawfni guiqlanq saflar panmaer yawdzer ja navluf artiv gurlar-awq laer nuima khawf taqnya dzaeqlar. Yasiq tsawrganr aer khoer-aq arlawq, nuinoeq nuidur heu nuinoeq noeq sharnoeq ngae tiqjawr khawfni arlawq, teunav nar-aer maqbanq larni maqsuq saqni noeqdanr doe nya dzaeqlar-euq lawq. Teumirnae dzardzaq sheuq-eu guiqlanq shar khawfni yawmuiq mae laer heulof-aer ghaq bifmawf jeq khawfni ngeur ma arlawq. Nar teumirnae gar arsaq saq yaerbof ardeuv lawq. Lormav deuvma 12 deuvyaq 1 nae 2, Miqyaer nuima tsaq-eu shawrjaev ni ghae-eu daefluf lawrnaeq-eu jeq lof-aer, nawmaf-euq mawrdo anaeq-awq. Nawmaf mirtsaqzaq daef-eu lof-aer taqdaef. Aerkhawf, nuima bi lavshuif-awr daefzir parlar-awq. Lormav deuvma 12 deuvyaq 1 lafkhoer, mirtsaqzaq daef-eu lof-aer taqdaef laer dawrcoeni byacaevni aertaq mae. Mirtsaqzaq aqjox daef-a nar, yawqha khar noeq khar lo, yawqha nuima, yawqha mrmawf sharmawf-eu, yawqha geujeq jawrmawf nya laer yawqha navjav nga arlawq. Aerkhawfni, aqdui ha Miqyaer ya pyeuflar-eu tsawrhaq nga, tsawrhaq deuq nar-awq, yawqha nav maqjav nga, Miqyaer nav jav nga arlawq. Nawq ngaq daefzir Miqyaer lafkhoer jav-eu mirnae lawr. Teumirnae aqyuif nyir deuq ghaq bifmawf mya. Iqnan nawq ngaq daefzir Miqyaer lafkhoer jav mirnae, Miqyaer nuima tsaq nuikhanr shir lof-aer, Miqyaer aqjox aertaq nga, aqjox ghae nga laer daefcaw mrcaw nar, Miqyaer yawshaef khanqsaer dawr nae Miqyaer aqyawf gar mr naeqlaf taef-a laer lof-aer aqyuif nyir deuq ghaq bifmawf mya arlawq. Teumirnae, Daqyeqlar hawr aqyawf cawq smr ghaq arlawq, sanqpaq aqjox-aer aertaq lor khawfni, sanqpaq nae aertaq gar maqmr caw ni, Miqyaer aqjox aertaq laer, Miqyaer yaerbof yaerdawq aqjox aertaq laer aqyawfmaf byacaevni dawrcoeni siqnya-awr nae, Miqyaer nae aertaq lof aqyawfmaf mr caw shar caw mirnae arlawq, arsaq saq-ir ngae-a arlawq, aqyawfmaf-euq daefzir haw-awr nae Miqyaer daef Miqyaer pyeuf nga laer hawmawr deuq khawf jawr mae arlawq. Teumirnae aqyuif nyir deuq nymrcif haeq gar, Daqyeqlar hawr cawq smr ghaq garkawv nae tafler-awr nae, aqyuif nyir deuq-eu heumyav taef-aer ghaq bifmawf mya de arlawq. Guiqlanq huiqma arlawq, haeq gar nymrcif ngaq nae jawr-awr nae, cantae cantae haw naeqlaf aqnyir yawqha navluf khawfni guiqlanq huiqma. Arjeq ler maeqhu paw khawfni yawqghaq navluf nymr jawrshar dov lafkhoer, Miqyaer nuima tsaq lof-aer daefcaw mrcaw nya tsawrhaq pyeufluf laer heulof-aer arsaq saq dawq ngaeq ma arlawq. Ngar nymrcif-a lafkhoer guiqlanq tiqpov shar ma de arlawq. Aqda Miqyaer-awr, nawq guiqlanq jaceuq ma. Miqyaer-eu guiqlanq huiqma de. Haeq nymrcif heugar Daqyeqlar-eu yawmaf cawq smr ghaq nae tafler-awr nae, ghaq-ir yawgeuf guiqlanq huiqma Miqyaer-awr, haeq nawq lafkhoer ngaqma dzardzaq sheu guiqlanq shar khawfni, heunav maqtser tiq gurlar ni shawrsar nawr sheuqhae naeqlaf siq laer shar jeq pyeuf ma. Haeq nymrcif gar hawnu aqyuif nyir yawqha navluf khoertav khawfni nawq jawrgar nae ni sar-eu laqkhaq caer jeq Miqyaer nawr dawq-anr naeq siq. Bur daefzir khawfni nawr guiqlanq dawq huiq-ir gar khawf-aer gar zmq naeqlaf mirnae khawf guiqlanq ma Miqyaer-awr de. Haeq ler maeqhu paw ni nawr nuima tsaq nuikhanr shir daefnya mrnya ngaeqnya turnya ni yawshawr sar nawr jawr nae shaeq naeq cawba naeq saeq shar jeq pyeuf ma. Haeq nymrcif heugar ardanqbae gheurcif arsaq saq ngae keuvni nawr jawr nae shaeq naeqlaf mirnae khawf guiqlanq ma Aqda Miqyaer-awr de. Haeq nymrcif gar aqbur nae lar sawq gar hawnu aqyuif nyir yawqha navluf khoertav nawq jawrgar nae laqkhaq caer nuisar of-eu jeq nawr dawq-anr naeq siq. Nymrcif ngamaf gar nae yaghawq ir-awr nae yawqkaq tiqjawr keuvni Miqyaer-eu nawq dawrmawq lor bo yawqkaq-anr sawr bya nawq baetaq pyar daef kov taf. Nymrcif tiqnan gar mrshar ir lar ngae teu jaqdawr dawqtawv nawq lafkhoer anaeq ma laer Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoer nae shawr-eu ma. Aqmeq. Aqyuif nyir yawqha navluf-anr guiqlanq huiqma arlawq. Aqgar nymrcif nga nae jawr nae cannae taer haw naeqlaf, aqyuif nyir yawqha navluf-anr guiqlanq huiqma de arlawq. Teumirnae nymrcif nar daqi lar-awq yawcawq smr ghaq nae tafler-awr nae arlawq tiqkawv lof ghaq yur geuf khawfni Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Hawr nae aqgar nymrcif nga nae jawr nae haw naeqlaf, aqyuif nyir khawfni ghaq za taef-a laer noeqtmq ma de arlawq. Miqyaer jawrgar nae oe laqkhaq caer nuisar of jeq, aqgar aqyuif nyir yawqha khoertav javluf-ur laer heulof-aer aer ma arlawq. Teumirnae nymrcif ardui gharduq nar heugar saq ma arlawq. Aqkar jawr parmawr joer ma aqyuif nyir deuq de. Yawqha navluf aryamq bif-awr Miqyaer gaq-eu lafkhoer Miqyaer yaerbof yaerdawq janlawq gaq mawf mirnae hae lar soq gar khawfni aryamq bif-awr nae haw naeqlaf, aqyuif nyir yawqha navluf-anr guiqlanq huiqma laer aernaeq mawf-eu jeq khawfni ngeur ma arlawq. Teumirnae aqkar jawr parmawr joer ma de. Narhaq luf ma ghaq byan ghaq saqlaq myav saqlaq ma-awr de-eu de. Guiqlanq huiqma de arlawq, guiqlanq huiqma de. Aqmeq laer khawf aerlaf naeq nga arlawq. Guiqlanq huiqma de. Comment gar bof khof naeqlaf, aqyuif nyir yawqha navluf khawf guiqlanq huiqma. Guiqlanq huiqma arlawq. Hae gar nymrcif aryamq lafkhoer nar aqduimaf dawqcar tiqbymr narhaq-awr nae nymrcif lafkhoer-aq arsaq saq ma de arlawq. Teumirnae aqyuif nyir yawqha navluf aqkar jawr parmawr joer ma. Yawqha navluf-anr Miqyaer bosav de arlawq. Awr tiqjeq jir ngaq jeq heu nyirsawq nae nar lawq jawrnyoer tiqnan nan nga nar รายการ yawqjawr jav lof-aer arlawq. Jav mae de arlawq, jawrnyoer tiq mir, nyiq mir, smq mir, oeq mir, ngaq mir khawf jav mae lawq, jawrnan ngae mir laer nga lawq. Nar jawrnan nan ngar nawq ni naqli 10 laf nae 12 laf keuvni, haeq gar yaerdawq kawq nymr tiqkawv lof lar-awr nae guiqlanq shar taflar nya mae laer, lof-aer bisiq bikaq jeq khawfni ngeur ma arlawq. Teumirnae arlawq nymrcif aryamq lafkhoer nar gar saq ma de, aqyuif nyir yawqha navluf-anr Miqyaer bosav de.